kiriman? Yang di kemarin. Ada kita kemarin. Yang terjun dari Ampera, eh? Iya. Wow. Ini yang sudah selametke wong, eh? Iya. Oh, ya Allah. Nah, nipu-nipu, minjemin dana, dana apo? Saya murid kau. Nomor rekening. Minta nomor rekening. Memang kamu mengeluarkan dana aja ke Palembang, temui saya. Ah, dah ada, boy. Dana. Hanya nomor telepon, minta rekening, kamu penipu jadi. Hebat nian. Telepon aku. Tahu dari mana kau telepon aku, ya? Hah? Iyo. Dari perusahaan, perusahaan mana? Kentutmu ya perusahaan. Oh. Ke sini ya, ke Palembang kalau kamu memang mau ngasih dana. Heeh. Hah? Lemak gitu kalau dia ke sini. Ini tak nak nunjuk dana. Ah. Nak kirim rekening. Alang lemaknyo. Duit habis kita, rekening kita jebolnyo. Oh, ini bodoh tu, Bu. Kau ke Palembang jam sini jam. Aku pinjam dana kau berapa jam? Ngomong, oh, ya Allah, ya aku nak nipu ini. Ada-ada cara wong nak nyari duit ni. Iya, nak nyari duit. Iya.